Лъэпкъ узыр ар мафӏэщ. Али-Бэрдыкъуэ и деж щызэхашащ мафӏэ уэздыгъэхэм я нэхумкӏэ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъыр гъэлъэпӏэныр. Истамбыл гъуэгум текӏуэдахэм адыгэ къэувыӏи хуогумэщӏ, къалащхьэм деж щызэхэтащ лъэпкъым и щыгъуэщӏэж махуэр. Фэеплъыр ужьыхкъым. Адыгэ ныпымрэ абазэ ныпымрэ я теплъэхэр къэзыгъэлъагъуэ мафӏэ цӏухэр щыпагъэнащ Черкесск и ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ сыным и деж. Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Тхьэмахуэ блэкӏам мыхьэнэ хэха зрата, гулъытэ нэс зыхуащӏа къэхъукъащӏэу щытащ лъэпкъым и щыгъуэщӏэж махуэр. Абы хуэгъэза ӏуэхугъуэхэр зэхэшэн щӏадзащ накъыгъэм и тӏощӏым. Япэрей зэӏущӏэри лъэпкъым и нэхъыжьхэм щызэхаублащ Беслъэней къуажэм и деж. Псапэм гуапэ къыдокӏуэ жаӏэу жэмыхьэтым зэхаша ӏуэхуфӏыр къыздежьам щыгъуазэ зыхуищӏащ ди тезых гупми. Совет зэманым иригъэсу муслъымэн диныр ӏэщӏыб щащӏагъэхэми, зэи я мэчытыбжэр зэхуащӏакъым беслъэнейдэсхэм. Ноби къуажэдэсхэм ятеубгъуауэ зи ӏуэху зыгъэзащӏэ жэмыхьэтымкӏэ диныр гущӏэгъурэ гулъытэурэщ зэрызэхэлъыр. Аращ Кавказ зауэжьым зи псэ нэхухэр щызыта, кхъэлъахэншэу къэна ди лъэпкъэгъухэм хуэгъэза ӏуэхугъуэхэри мыбдеж япэу зэхэша щӏэхъуар. Къурӏэн дыджу, Къурӏэн дыджар хъытым дыщыжу, мис а зауэшхуэм хэкӏуэда цӏыхухэм я псапэу, апхуэдэу ерыскъы къэтӏэту, Къурӏэн хъытым дыщи яхуэдутӏыпщыну, Алыхь Тэхьэлам я псэр лъигъэӏэсыну дахуелъэӏуну ара, дугьэ тщӏыну дызэхуэсар. Нобэрей махуэм зэришэлӏащ адыгэ абазэ къуажэу хэгъуэгум исхэм я жэмыхьэтхэр. Псапэ зыпылъ ӏуэхугъуэ зэдэщӏэным къинэмыщӏауэ, ахэм я куэдт зытепсэлъыхьын. Диныр къабзэу зехьэн зэрыхуейр, щӏалэгъуалэр ӏейм щыхъумэныр, дэхуэхахэм гулъытэ хуэщӏыныр. Ауэ псом я щхьэр лъэпкъым и фэеплъ махуэр псалъэ закъуэу мыхъуу, фэрыщӏыгъэ хэмылъу, мэжджытхэм и дежи псапэ пылъу щегъэкӏуэкӏынырат. Исраф хъуа ди лъэпкъэгъу минищэ бжыгъэм я псэр дгъэтыншын папщӏэ, Алыхьу Тэлам дахуелъэӏун папщӏэ, ахэм я цӏэкӏэ мы ди лъахэм исхэм дызэхуэсу, дызэхуэсурэ нэгъабэ ищпэгъэми, нэгъаби Хьэгъундыкъуей къуажапщэу фэеплъым и дежым псоми дызэгъусэу нэмэз дыщӏэу яхуэтщӏу щӏэддзащ. Азэн къоджэри къызэхуэса псори шэджагъуэ нэмэзым ирешалӏэхэр. Лъапӏэу лъагэм зыхуэзгъэза дэтхэнэми иӏэжт езым и лъэӏу, лъэӏу псоми я щхьэт абы лъэпкъкӏэ, къуажэкӏэ, унагъуэкӏэ къихъумэнхэу зэрыщыгугъыр. Атӏэ Тхьэшхуэр зи гум илъым зэи фӏэщхъуныгъэр фӏэкӏуэдкъым. Шэджагъуэ нэмэзыр зэфӏэкӏыху хьэзыр хъуащ лэгъупитӏкӏэ мафӏащхьэм къыщыкъуанлъэ къурмэнылыр. Икӏи жэмыхьэтым и мылъкукӏэ ягъэхьэзыра ерыскъым Кавказ зауэжьым зи гъащӏэ ихьахэм я псэм нэсыну елъэӏуу дыуэ тращӏэри шхыныгъуэхэм зэдыхэӏэбахэщ. Лъэпкъым и щыгъуэ махуэм ехъулӏэу Беслъэней къуажэм къыщунэхуа ӏуэхум адэкӏи гъащӏэ иӏэнущ. Накъыгъэм и 31-р къэблэгъэху ар чэзууэ щызэӏэпахынущ адыгэ абазэ къуажэхэм я жэмыхьэтхэм. А махуэ дыдэм и пщыхьэщхьэм щыгъуэпежьэ пшыхьым пидзэжащ Али-Бэрдыкъуэ и деж. Илъэс зыбжанэ хъуауэ зэпымычу мыбдеж щокӏуэкӏ мафӏэ уэздыгъэхэмкӏэ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъыр гъэлъэпӏэныр. Фытщыгъупщакъым, фытщыгъупщэнукъым, а гупсысэхэращ цӏыхугухэм щызеуэр. Фэеплъ зэхыхьэр Али-Бэрдыкъуэ къуажэкӏэм и деж щызэхуосри ижьырабгъур яӏыгъыуи къожьэхэр, щӏыхь пылъу къапэщылъ гъуэгу ӏыхьэр якӏуну. Ипэ дыдэм итщ нэхъ цӏыкӏухэр, лъэпкъ ныпыр яӏыгъыу, щыгъуэ махуэм и деж ар бгырыпхыпӏэм нэхъ лъагэу яӏэткъым, ӏэдэжи ящӏкъым, уафэм хузэӏухауэ яхь. Ахэм яужьу къокӏуэр лъэпкъ дамыгъэхэр къызыхэгъэщӏыкӏа бзылъхугъэ, цӏыхухъу сын теплъэхэр зи япэ ит ныбжьыщӏэхэр. Ар илъэсищэ зауэм здихьа гъащӏэ мин бжыгъэм я фэеплъщ. Пэкӏур къызэщӏикъуэжу яужь иту къокӏуэхэр зи мафӏэ уэздыгъэхэр пшапэ зэхэуам къыхэлыдыкӏ щӏалэгъуалэр. ӏэдэб хэлъу зи гъуэгу зыкӏухэм нэщхъейрилэу якӏэлъоплъ къуажэдэс нэхъыжьхэр, дэтхэнэ зыми и гущӏэм, и лъэпкъым хуэгъэза гупсысэхэр щызэрызохьэр. Ди гущӏэм зызэпегъазэкӏэ, адыгэр драмыгъэкӏамэ ӏэджи дыхъунут. ӏэджи къаруи ӏэджи диӏэнут. Ялыхь, ирагъэкӏи кърагъэкӏи щымыӏэжу, ди сабийхэм зыхуейм я нэӏэ техуэу, гъащӏэ яӏэу, псэукӏэ дахэ яӏэу, псори къайхъулӏэу Ялыхь куэдрэ дунейм тегъэт. Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я мывэ сыным гъунэгъу зэрыхуэхъухэу, ахэм къапожьэр мафӏэ уэздыгъэхэр зи ӏэдэж нэхъыжьыфӏхэр. Нэхъыщӏэхэми ӏэрылъхьэ къыхуащӏ вагъуэ пщыкӏутӏым, адыгэ лӏакъуэ пщыкӏутӏым и нэщэнэу. Адэкӏэ фэращ гъащӏэм къыпызыщэнури, фыхуэсакъыу фхъумэ, жаӏэ щӏыкӏэу. Фэеплъ ӏуащхьэм и лъабжьэм щоӏу илъэсищэ зауэм и гуауэр къызыхэщыж усэхэр, гъыбзэжьхэм я макъамэри шыкӏэпшынэм къыщреш. Ини цӏыкӏуи мы дакъикъэхэм зы гупсысэщ зэщӏэзыӏыгъэр, лъэпкъым и жьэгу мафӏэр ену блэныращ. Гъэр ищӏащ Кавказ зауэм акъылыр, хэкӏуэдам сращхьэкӏуэу къысщохъу, сызэрыхъурэ балигъ согупсысыр, псэкӏэ хейм ишэчар схуэмыгъэгъу. Ди жьэгу мафӏэр зэи мыужьыхыжыну, ди бынхэр фӏыуэ едгъэджэну, гъуэгу дахэ тедгъэхьэну. Нобэ дэ ди ӏэщэ нэхъыщхьэр ар щӏэныгъэра, ди бынхэр фӏыуэ еджэу, лэжьэфу, псэуфу, унагъуэ ящӏыфу. Дэ ди тхыдэ блэкӏар зэи тщыгъупщэ хъунукъым, ауэ сыт щыгъуи япэкӏэ дыплъэн хуей, фӏыуэ дызэрыпсэунум дыпылъын хуей. Мы дэ тлъэгъуам къегъэлъагъуэ лъэпкъыр зэрыпсэур, лъэпкъыр зэрыщыӏэр. Итӏанэ дэ ди лъэпкъыр щыӏэнум, кӏуэтэным зи зи пщэрылъыр, зи пщэдэлъыр дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэращи, абыхэм ирагъэлъагъум, абыхэм къалъытэм мис нобэ дигъэлъэгъуа дызэрыщыӏэр, дызэрыщыӏэну Алыхьым жиӏэм, мес мо жьэгу мафӏэри зэрыщӏагъэнэжар. Алыхьым жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, ар ди унэм, ди адыгэ унэм илъэс минкӏэ мыужьыхыу щыблэну. Гъуэгу къэзыкӏуахэм ӏуэхугъуэ щхьэпэ къапэплъэт езы музей кӏуэцӏым и дежи. Накъыгъэм и 31-м ехъулӏэу мыбдеж къызэӏуахат Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я мывэ сыныр япэ дыдэу ӏуащхьэм тезгъэува Хутэ Михаил и фэеплъ плӏанэпэ. Абы и гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏам сабийхэр нэӏуасэ хуащӏащ. Ныбжьыщӏэхэм щӏаплъыкӏащ щӏэуэ музейм къыщӏэува сурэт теплъэхэри. Ахэр зи щӏыналъэмрэ абы и цӏыхухэмрэ тетхыхь сурэтыщӏ Кӏыщокъуэ Музэчыр и ӏэдакъэщӏэкӏт. Сабийхэм лъэкӏыныгъэ яӏащ тхыдэ лъагъуэм ириплъэжу къигъэщӏа сурэтхэр зэрагъэлъагъуну, езы сурэтыщӏми нэӏуасэ зыхуащӏыну. Нобэ зэфӏаха ӏуэхугъуэу хъуар фэеплъ къудейтэкъым, атӏэ щӏэблэр зэрагъасэ, зэраущий ӏэмалт. Нэщхъеифу щытын хуей, нобэ хуэдэ махуэм дыщӏэгумэщӏыр къагурыӏуэу щытын хуей и блэкӏам ӏэмал имыӏэу дерс къыхахын хуей. Дерс къыхахын хуей. Гупсысэм зэщӏиубыда цӏыхухэр зэбгрыкӏыжын ягу имыдэу куэдрэ зэхэтащ, фэеплъ ӏуащхьэм и щыгум мазэр изу къитӏысхьати, абы къыпих нэхум уигъэпӏейтейт, дэтхэнэ зы адыгэми гукӏэ ихъумэ псалъэхэр къигъэунэхууи къыпщыхъут. Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм, щэнэ-псэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри. Адыгэ, къэувыӏи хуэгумэщӏ. Адыгэхэм я щыгъуэ-щӏэж махуэм екӏуэкӏа дауэдапщэхэм къыдэкӏуэу Черкесск къалэм дэт Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным илъэс къэси хуэдэу щекӏуэкӏащ республикэм и правительствэм и лӏыкӏуэхэр, бэдаущ ӏуэхузехьэхэр, динырылажьэхэр, къалэдэсхэр зыхэта пэкӏу. Хуитыныгъэмрэ хэкумрэ щхьэкӏэ зи псэ зытахэм, Истамбылакӏуэ гъуэгум трагъэувэу кӏуэдыпӏэ ирашахэм, кӏэ зимыӏэ бэлыхьхэр зытепсыха ди нэхъыжьхэм яхуэщыгъуащ, яшэча гузэвэгъуэхэр щӏэрыщӏэу нэгум къыщӏагъэувэжащ. Илъэсищэм щӏигъукӏэ екӏуэкӏа зауэжьым и иужьрей топышэр зэрырагъэкӏрэ илъэсищэрэ хыщӏрэ ирикъуащ. Ауэ абы лъэпкъхэм къаридза фэбжьыр иджыри къыздэсым хэгъуэщэжакъым, къыхуихьа гуӏэгъуэ бжыгъэншэхэр цӏыхубэм я щӏэжым хэкӏуэдэжакъым. А псор къыщыбгуроӏуэ къэрал ӏуэхущӏэхэм я къэпсэлъэныгъэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и председатель Аргун Мурат и къэпсэлъэныгъэм кууэ щытоӏэбэ ди адэжьхэмрэ къэкӏуэну щӏэблэхэмрэ я пащхьэ щыдиӏэ хьэкъхэм ящыщу фэеплъыр хъумэн зэрыхуейр, пэжыр цӏыхубэм деж нэхьэсын, апхуэдэ нэщӏэбжьэ къэмыхъун папщӏэ лъэкӏ къэбгъэнэну ӏэмал зэримыӏэр. Сегодняшний день очень важен для нас. Он дает нам возможность еще раз переосмыслить и осознать, какой ценой дается мирное небо над головой. Мы будем хранить память о жертвах Кавказской войны. Иужькӏэ динырылажьэхэм щыгъуэ псалъэхэр къыжаӏэри, зауэжьым зи щхьэр хэзылъхьахэм я фэеплъу дыуэ ирагъэщӏ. Кавказ зауэм фэбжь хэзыха лъэпкъхэм я лӏыкӏуэхэм я къэпсэлъэныгъэхэми и гугъу ящӏ блэкӏам къытхуихьа нэщӏэбжьэр цӏыхубэм зэикӏ зэращымыгъупщэнур икӏи ди япэкӏэ мамыру, зэгурыӏуэу, лъэпкъ зэхэгъэж ямыщӏу псэуным зэрыщӏэкъупхъэр. Сыхьэт пщыкӏутӏым щынэсым, хабзэ зэрыхъуауэ, пэкӏум къекӏуэлӏахэр дакъикъэ щыму щытщ. Нобэ псэухэм дерс къыхахыныр я пщэрылъщ щӏэблэм я къэкӏуэнур убзыхуныр, зэгурыӏуэмрэ зэхущытыкӏэфӏхэмрэ хэлъ фӏагъыр зэхэщӏыкӏыныр хэткӏи къалэнщ. Мис аращ зыхащӏэн папщӏэ дэтхэнэми и пщэрылъщ щыгъуэ-щӏэж махуэр хэӏэтыкӏауэ гъэлъэпӏэным хуэжыджэрыныр. Дэ дызыщыгугъыр. Ди лъэпкъ ӏуэхур ипэкӏэ кӏуэтэжу, лъэпкъым зиужьыжын хуейуэ ара сэ сызэреплъыр. Абы къикӏкъым адрей лъэпкъхэм зэран дахуэхъуну, абы къикӏыр дахэу дызэдэпсэуну ара, дызэгурыӏуэну ара, фӏым дыхуэкӏуэну ара. Адыгэр и щӏыгум щыщу зытесыжыр мащӏэ дыдэщ, цӏыхуу къинар мыбдежым мащӏэщ, я щхьэ ирахри икӏыжа лъэпкъыр къыщыхута къэрал щэныкъуэрэ блым. Ди цӏыхухэр нэхъыбэу мы къалэм дэсхэм къызэхуэсын хуей, къызэхуашэсын хуей, сабийхэм ирагъэлъагъун хуей, ирагъэцӏыхун хуейщи, нэхъыжьи нэхъыщӏи зыфхузогъазэ. Фымыщхьэхмэ, ягъэ кӏынкъым мыпхуэдэ махуэм тӏэкӏу зыкъэфӏэти фыкъакӏуэ. Цӏыхухэр мэгузавэ, я гур я пӏэм и пӏэм итыжкъым, ди лъэпкъым къыщхьэщы къехъулӏар ягу къоуэри. Блэкӏа ӏуэхугъуэхэм тепсэлъыхьахэм къыхагъэщащ тхыдэм къыщыхъуа гуауэщхьэуэхэм хуэдэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми я щхьэ къызэрырикӏуар, нэпсрэ гуӏэгъуэкӏэ гъэнщӏа напэкӏуэцӏхэр я дыгъуасэ махуэхэм зэрыхэтыр. Къэрал ӏуэхущӏэхэмрэ къызэхуэса цӏыху гупымрэ пэкӏур и кӏэм нэса иужь, Куэбл Сулътӏанрэ Хьэгъундокъуэ Владимиррэ яухуа Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным удз гъэгъахэр тралъхьэ. Накъыгъэм и 31-м фэеплъ пэкӏу щызэхэтащ Хьэбэз куейм и дежи. Иужьрей илъэсхэми хуэдэу абы цӏыхухэр къришэлӏащ ди лъэпкъым лъапсэрыхыр къыхуэзыхьа Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъ ӏуащхьэм. Ягъэнэӏуа зэман пӏалъэр къэблэгъати, цӏыхухэр пӏащӏэу къекӏуалӏэт фэеплъ сыныр здэт лъэпкъ этнографие музейм и пщӏантӏэм. Хэти удз гъэгъахэр и ӏэдэжт, хэти лъэпкъ фащэр и пкъым ирилъхьэжат, дэтхэнэми нобэ и пщэрылъ нэхъыщхьэу илъытэт хэкӏуэдахэм я фэеплъым и щхьэр хуигъэщхъэну. Къекӏуэлӏа цӏыху пщӏы бжыгъэми яхэту къыщӏэкӏынтэкъым Кавказ зауэжьым и нэщӏэбжьэхэр зылъэмыӏэса, псом хуэмыдэу фӏыуэ ар яцӏыхуж нэхъыжьхэм. Зэрыхьзэрий щыхъум щыгъуэ Тыркум икӏыжыну загъэхьэзырауэ ди унагъуэр. Абози ди нанэжь жиӏэжу зэхэсха зэщӏэтлъхьэжауэ границэр краснэхэм зэхуащӏащ жари дагъэкӏуэжакъым жаӏэ дыкъэнэжащ жаӏэ мыдей. Дыкъэнэжар дэнэ дыкӏуэнут? Икӏыжа гуэрхэм я хапӏэ къэтщэхужри абы дитӏысхьэжри абы дыкъыщыхъуахэщ дэ. Япэу псалъэ ящтэр ныбжьыщӏэхэм. Ахэм я усэ сатырхэми ӏупщӏу къыхощыж гъэ блэкӏахэм адыгэ лъэпкъым къраха фэбжьхэр, ауэ псори ипэкӏэ маплъэр, фӏыми щогугъ. Адэжьхэм яхуэтщӏурэ щхьэщэ, накъыгъэм и 31-м. Зэбдзэкӏмэ, а бжыгъэм псэ ӏутыр зэподжэ, зоджэжыр езым. Адыгэм и лӏакъуэ пщыкӏутӏым, накъыгъэм и 31-м. Къэралым, хэгъуэгум, МЧА-м и гимнхэр къоуэр, фэеплъ пэкӏури къызэӏухауэ ябж. Абы хэтащ икӏи къыщыпсэлъащ правительствэм, цӏыхубэ собранием и лӏыкӏуэхэр, районымрэ къуажэхэмрэ я ӏэтащхьэхэр, бэдаущ лэжьакӏуэхэр, дэтхэнэ зыми и жыӏэм къыхэщ тхыдэ гъуэгу гугъухэм дэтхэнэ зы лъэпкъми гъащӏэ дерс къыхэтхыу ерыщу зыужьыныгъэ гъуэгум теувэжын зэрыхуейр. Лӏахэр зыщыгугъыр псэухэрати, хэкӏуэдахэм я псэ нэхухэм нэсыну къызэхуэсахэм дыуэ яригъэщӏащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм и ӏимам Маху Музэчыр. Лъэпкъым апхуэдэ гухэщӏ зэи имылъагъужыну, мамыр уафэм щӏэту псэунуи Тхьэшхуэм елъэӏуащ. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым адыгэр здыщыпсэу хэгъуэгу псоми хуэдэу пэкӏум хэтхэр зы дакъикъэкӏэ щым хъуахэщ, лажьэншэу хэкӏуэдахэм хуэщыгъуэхэу. Иужькӏэ къызэхуэсахэм хуэунэтӏащ ӏуащхьэм и щыгум къыщунэхуа мывэ сыным. Зи псэр зытахэм пщӏэ хуащӏуи удз гъэгъахэр фэеплъ мывэм и лъабжьэм щагъэтӏылъащ. Дыгъуасэ лъандэрэ ехьэхауэ щыта ныпхэр яӏэтыжащ, абы щӏэтуи лъэпкъым гукӏэ зэригъэщӏа псалъэхэр хуигъэфэщащ щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэм ящыщу Бищтохэ Алия. Ар и щыхьэтщ лъэпкъым и бынхэр адыгэпсэ-адыгэгуу къызэрагъэтэджым. И ныкъуэр фикӏуэдащ зэуапӏэ губгъуэм, и ныкъуэр гъеймрэ узымрэ фихьащ, абыхэм къыщӏэнар ищхъэрэ жьыбгъэм зэрыдунейуэ дыщрикъухьащ. Дэ дыпсэухукӏэ дгъэлъэпӏэнущ фи цӏэр, флъэкӏащи фи псэ къабзэхэр щӏэфтын, къарукӏэ къывэбэкӏ хамэдзэ фӏыцӏэм лъэпкъ щӏыхьыр имыщӏыным лъэгу щӏэтын. Фэеплъ махуэм адэкӏэ пищащ мамырыгъэм и цӏэр зезыхьэу щыта Али-Бэрдыкъуэ езы уэрамым и деж. Абы фӏащыжащ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм дуней псом деж япэу мывэ сыныр яхуэзгъэтӏылъа Хутэ Михаил и цӏэр. Уэрамым и щӏэдзапӏэ дыдэм и дежи фэеплъ сыни хуагъэуващ. Ар щапхъэ псоми тхуэхъун хуейщ. Тауэ гугъу уемыхьми, ущыадыгэкӏэ лӏыгъэ зепхьэу, адыгагъэ зепхьэу дунейм утетын хуей. Хэт къыппэщӏэмытми, хэт сыт къыбжимыӏэми. Пщӏэшхуэ иӏэу дунейм ехыжащи, адыгэм нэхъ лъапӏэу диӏахэм ящыщщ. Алыхьым и псэр щигъэтынш здэкӏуар. Хутэхэ я лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу мы ӏуэхуфӏым хэлэжьыхьа псоми фӏыщӏэ ин яхуищӏащ нэхъыжьыфӏ Хутэ Нарыч. Абы къыкӏэлъыкӏуэу фэеплъ сыныр къызэӏуахыну дзыхь хуащӏащ МЧА-м и лӏыкӏуэ Шыбзыхъуэ Юрэ, Михаил и къуэш Аслъэнрэ и къуэрылъхуэмрэ. Апхуэдэу зыщалъхуа къуажэм къыдэуващ зи лъэпкъым гу къабзэкӏэ хуэпсэуа адыгэлӏым и фэеплъ мыкӏуэдыжыныр. Пщэдджыжьым дыгъэр къыкъуэкӏмэ тепсу япэ дыдэ. Бжьэпэмкӏэ уридыхьу, укъыдэкӏмэ школым уекӏуалӏэу. Школым япэрей чырбыжыр къыщӏидзэри, и кӏэм нэскӏэ зэтрилъхьащ и бригадэ. Мы школыр иухуащ. Япэ дыдэ сыныр ягъэувар, ар сыт щыгъуи жиӏэт, ар сэ си закъуэкъым зыщӏар. Ар зэрыкъуажэу ящӏа, Жьакуэхэри Хьэбэзхэри къытхэтыжу дыкъакӏуэмэ тедгъэувэжурэ яфӏэдгъэува жиӏэти, ар пэж дыдэщ. Аращ ар цӏыхугухэми ену щӏилъыр, фэеплъ хуэфащэуи къыщӏалъытар. И чэнджэщхэм хущощӏэр, я дадэ ӏумахуэми хуозэш и къуэрылъхухэри. Ауэ щыпсэуам ди адыгэхэм тепсэлъыхьт. Дапщэ хъурэ Къэрэшей-Шэрджэсым дапщэ хэсрэ адыгэр? Ди Хьэгъундыкъуей къуажэр дэнэ къыздикӏар? Ди Хьэгъундыкъуей къуажэр зауэшхуэм Къэбэрдейм къикӏауэ щыта. Нобэ ди Хьэгъундыкъуей къуажэр дахэщ, инщ. Ди дадэр щыпсэуам дей еуэ къэс къыджиӏэт адыгэкӏэ фыпсалъэ. Дэ и сыным дыкъокӏуэ, и нывэм дыкъокӏуэ, дигу къокӏыж. Апхуэдэу и кӏэм нэсащ Хьэбэз куейм щызэхэта ӏуэхугъуэхэр, ауэ ди адэжьхэм я фэеплъыр дэ щытхъумэр накъыгъэм и 91 закъуэракъым, зи хуитыныгъэм папщӏэ зи псэ зытахэр дэ ену дигухэм илъщ. Кавказ зауэм ехьэлӏа тхылъ, усэ, уэрэд куэд ди тхакӏуэхэм я къалэмым къыщӏэкӏащ. Абыхэм щыхъумащ блэкӏа жыжьэм и илъэсищэ зауэжьым насыпыншагъэу къыздихьар. Икӏи апхуэдэ произведениехэмкӏэ зэхэгъэува зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр Черкесск и щӏэнхабзэмкӏэ унэм щызэхэтащ Щыгъуэщӏэж махуэм. Лъапсэрыхыу къыщӏэкӏа зауэм и фэеплъ ӏуэхугъуэхэм къыдэкӏуэу адыгэхэмрэ абазэхэмрэ зэхэту ягъэхьэзыра теплъэгъуэхэр еублэри, зэхуэсыпӏэ пэшым щӏэсхэм я пащхьэ къыщагъэлъагъуэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением игъэхьэзыра Кавказ зауэм и тхыдэм теухуа нэтыныр. Мыбдеж тхыдэм и напэкӏуэцӏхэм къыхэщыж дэфтэр къэхъугъэхэр къыщыжаӏэ щӏэныгъэрылажьэхэм. Щӏэгъэбыдауэ тоӏэбэж лъэпкъгъэкӏуэд зауэм Ипэ адыгэхэмрэ абазэхэмрэ зыщыпсэуа щӏыгум и инагъымрэ абыхэм я бжыгъэр зэрыхъуу щытамрэ я куэдагъым. Адэкӏэ утыкум щоӏу Истамбыл гъуэгу уэрэд гуузыр. Лъэпкъ гъыбзэм и япэ псалъэхэм щыщӏэдзауэ нэгум къыщӏохьэ щтапӏэ ихьэжа цӏыху минищэхэр, зеиншэу къэна сабий хейхэр, зэуапӏэм икӏуэда щӏалэхэр. Утыкум деж чэзуурэ зыкъыщагъэлъагъуэ абазэхэмрэ адыгэхэмрэ. Псори щыгъуэ щӏыкӏэм тетщи, зэман жыжьэхэм ухашэж. Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ адыгэ театрым ягъэзащӏа Аджыкъу Джэрий и Уафэгъуагъуэ макъ повестым щыщ пычыгъуэ. Залымхэр, лӏыукӏхэр ди япэкӏи дунейм къытремыхъуэ, адыгэхэм я нэгу щӏэкӏар нэгъуэщӏхэм я нэгу щӏремыкӏыж. Жиӏэу гупсысэ нэху хэлъщ зи гугъу тщӏы тхыгъэхэм. Театр джэгуакӏуэхэм ар екӏуу къыщагъэлъагъуэ щӏэнхабзэ утыкум. Илъэс хъуащ абы лъандэрэ. Ди адэр занщӏэу пщӏантӏэм сыкъыдихуащ. Цӏыхум я нэлатыр къыттемыхуэ щӏыкӏэ дэкӏ жиӏэри. Мэзым сыщӏэсащ сэ а илъэсым. Дыщыгъуазэщ. Уи ӏыхьлыхэри къэкӏуащ уи уасэ ятыжыну. Сурэт зыпӏыжыну иӏэр Мэжид закъуэщ. Уэ ар букӏащ. Уэрыншэу сэри абы сыщыгъуазэщ. Дыгъуэпшыхь ди деж дыхьэжати, ди адэм сыкъыдихужащ. Уэ ущыуащ, си щӏалэ. Зи къуэ букӏам деж кӏуэ. Абы зыри иӏэжкъым, жиӏэри. Сэ сыкъэкӏуащ, нанэ. Уи къуэм и пӏэм сиувэну. Къыкӏэлъыкӏуэу абазэ театрыр къохьэри, Тхьэйцӏыху Бемырзэ и Щӏы ӏэмыщӏэ роман лъэщым къытещӏыкӏа теплъэгъуэр ягъэзащӏэ. Ихъуреягъкӏэ нэпсщ, гуауэщ, гуӏэгъуэщ. Уни жьэгуи къагъанэу хэкур зыбгынэн къызыхудэхуахэм ящыщщ Асият хъыджэбз цӏыкӏумрэ и адэмрэ. Ауэ хамэщӏым зыпэщӏэхуа нэщӏэбжьэхэм гъуэгу кърамыту адэр яӏэщӏокӏуадэ хьэӏуцыдзхэм. Иужьрей лъэӏуу хэкум щыщ щӏы ӏэмыщӏэр и кхъащхьэм трилъхьэну и пхъум йолъэӏу. Ай, Самэ! Сара сасаскас, ныҵаҽ гәыбзыӷ аҭацәа. Сара сыԥсадгьыл касрыжьын сажәа. Шәара ҳԥсадгьыл анышәшьыцҳашьа. وأشهد أن محمدا رسول الله. Тхыдэм хилъэсэж къэхъукъащӏэхэр пхузэгъэзахуэкъым, щхьэм къыпхуигъэтӏасэкъым. Мис ахэр ӏупщӏу къыхэщащ утыку кърахьа дэтхэнэ творческэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэми. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхыдэ щӏэнхабзэ къэрал музейм накъыгъэм и 91-м екӏуэкӏа дауэдапщэхэм япкъ иту къыщызэӏуахащ Адыгей Республикэм и лъэпкъ музейм и адыгэ зауэлӏым и ӏэщэ-фащэхэр, пасэм щыщӏэдзауэ нобэм къэсу гъэлъэгъуэныгъэр. Абы хэтащ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ ӏэпэӏэсагъэм, тхыдэм епха цӏыхухэр, шууейхэр, ауэ къызэрыкӏуэ къалэдэсхэр. Адыгейм и лъэпкъ музей цӏэрыӏуэм къраша хьэпшыпхэр хуэгъэзащ адыгэ зауэлӏхэм зэрахьа ӏэщэ-фащэхэм, шыӏэпслъэпсхэм, ӏэщэ щӏыӏэхэм, щыгъынхэм. Ди лъэхъэнэр къихьэным ипэ илъэс миниплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжрэ ди илъэсырыбжым и ебгъуанэ лӏэщӏыгъуэм нэгъунэ къагъэсэбэпу щытахэращ хиубыдэр гъэлъэгъуэныгъэм. Тхыдэ мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэм япэ псалъэр щратащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб. Абы къыжеӏэр тхыдэмрэ щӏэнхабзэмрэ я фэеплъхэр хъумэн зэрыхуейр. Археологие къэхутэныгъэхэр езыгъэкӏуэкӏхэм фӏыщӏэ яхуищӏуи захуигъэзащ. Иужькӏэ къэпсэлъахэу гъуазджэм и лэжьакӏуэ ӏэзэ икӏи цӏэрыӏуэхэми къыхагъэщащ лъэпкъ щӏэиныр сыт и лъэныкъуэкӏи къэтӏэщӏыжыныр, зэхуэхьэсыжыныр, хъумэныр зэрымыӏуэху цӏыкӏур. Къекӏуэлӏахэм я хьэлэмэтым пэджэжу гъэлъэгъуэныгъэм щокӏуэкӏ хэзыгъэгъуазэ ӏыхьэр. Плӏанэпэ щхьэхуэхэм хухэха хьэпшыпхэм къахутопсэлъыхь Адыгей лъэпкъ музейм и лэжьакӏуэхэр. Адыгэлӏыр, зекӏуэлӏыр, абы и щыӏэкӏэ, и псэукӏэ, ӏэщэр, ӏэщэм зэхъуэкӏыныгъэу хуэхъуар. Мыбы тӏоу зэхэт археологиерэ этнографиерэ, четвертое тысячелетие до нашей эры и конец XIX века. Адыгэм фащэу гъэщӏэгъуэну ягъэфедэтэр, зауэм зекӏуэкӏыу яхэлъар, фащэу ящыгъар, шы породу яӏахэр, ахэр зэрагъасэтэр. Джар зэкӏэ къитӏуэтыкӏыну къэдгъэлъэгъуэну къэтша. Мы гъэ илъэсищэ мэхъу, фыкъакӏуэмэ гъэщӏэгъуэн иджы фэдгъэлъэгъуэн диӏэ мы къэтшар мащӏэ дыдэ. Ӏэщэ-фащэ, шы ӏэпслъэпс гъэлъэгъуэныгъэм къекӏуэлӏа хэгъуэгу шууей хасэм псом хуэмыдэу яфӏэгъэщӏэгъуэнщ ныбжьышхуэ зиӏэ хьэпшыпхэу адыгэшым дызэрахьахэр. Абыхэм зэхуагъадэ иджы къагъэсэбэп уанэ, шхуэ, лъэрыгъ сытхэмрэ музейм щахъумэхэм я теплъэр зэрыщытымрэ. Дэтхэнэ хьэпшыпми утрегъэӏэбэж блэкӏа жыжьэм и тхыдэм. Адыгэ зауэлӏым зыкӏэрилъхьэу щыта къэзыхъумэ фэилъхьэгъуэхэмрэ сэ ӏэщэ зэхуэмыдэхэмрэ зэщхьэщокӏ я теплъэкӏи я къэгъэсэбэпыкӏэкӏи. Лъэпкъ музейм щихъумэ щӏэиным и ӏыхьэ мащӏэ дыдэщ ди хэгъуэгум къащэфар. Ауэ абы я лъапӏагъымрэ я мыхьэнэмрэ зрагъэлъагъуну пасэ зэманым псэкӏэ къыщыхутэну хэти лъэкӏыныгъэ иӏэщ бадзэуэгъуэм и им пщӏондэ Черкесск дэт сурэт гъэлъэгъуапӏэм деж. Лъапсэрых зауэжьым зи щхьэ зи псэ хэзылъхьахэм я фэеплъу шэху уэздыгъэхэр щыпагъэнащ Черкесск и ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ сыным и деж. Махуэ лъапӏэм и пшыхьым ирихьэлӏа дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ адыгэ ныпымрэ абазэ ныпымрэ я теплъэхэр къэзыгъэлъагъуэ мафӏэ цӏухэм кӏэлъыплъыну. Апхуэдэу щыгъуэщӏэж махуэр гъэлъэпӏэным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр зэхуащӏыжащ пщыхьэщхьэм ирагъэкӏуэкӏа адыгэ-абазэ лъэпкъ зэрыӏыгъыныгъэм и нэщэнэ зэхыхьэмкӏэ. Лъэпкъитӏми я щӏалэгъуалэ хасэхэмрэ нэхъыжьхэмрэ зэхэту къызэрагъэпэщащ Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным и лъащӏэ дэкӏуеипӏэ къуэпийм адыгэ ныпымрэ абазэ ныпымрэ я теплъэхэмкӏэ шэху уэздыгъэхэр щӏэгъэнэнхэр. Ныпхэм я сурэтми я мыхьэнэ нэхъыщхьэри аращ, мамырыгъэрэ зэрыӏыгъыныгъэрэщ. Вагъуэ пщыкӏутӏым адыгэ лъэпкъыр къызэщӏеубыдэ. Шабзищыр мамырыгъэм и дамыгъэщ. А псом къикӏыр аращи, адыгэ лӏакъуэу хъуар мамырыгъэм хущӏэкъуу псэун хуейщ. Абазэ ныпым тет вагъуиблыр и нагъыщэщ пасэм щыгъуэ абазэхэмрэ абхъазхэмрэ зыщыпсэуа хэгъуэгуиблыр. ӏэгу зэӏухар мамырыгъэм, гуапагъэм, хьэщӏагъэм я нэщэнэщ. Мис абы хуэфащэу псэуным зэрыхуэпабгъэм и щыхьэтщ лъэпкъитӏыр зэрыубыду зэхаубла фэеплъ пшыхьыр. Апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэту къэгъуэгурыкӏуэ щӏалэгъуалэм гъащӏэм адэкӏэ пащэныр я пщэрылъщ. Ди лъэпкъым, ди лъэпкъэгъухэм илъэс бжыгъэкӏэ зауэ хэтахэр, къапщтэу щытмэ, илъэсищэрэ зырагъэкӏэ зауэ хэтахэр. Куэд ӏей ирахуа, куэд ӏей яукӏаи, мыхэм я фэеплъу апхуэдэ мероприятие ӏэмалыгъуэщ. Мыбдеж лъэпкъ ӏэмэпсымэхэмкӏэ Вагъуэбэ ансамблым и зу макъыр щаутӏыпщ, къагъэӏу Истамбыл гъуэгу гъыбзэм и макъамэр. Къызэхуэсахэр адэкӏэ щӏодэӏу Напщэхэ Аминат игъэзэщӏа Къубыдэ уэрэду 1104 гъэм и накъыгъэм и 30 31 жэщым екӏуэкӏа лъыгъажэ зэхэуэм хуиусар. Зауаем зи щхьэр хэзылъхьахэр щӏэблэм ягу ихукъым, яхъумэр я фэеплъ нэхур. Икӏи фӏэщ щӏыпхъэщ ар лӏэужькӏэрэ зэрызэӏэпахыныр. Махуэ лъапӏэр зэрызэхуэщӏыжа пшыхьыр зи хьэрэчэтрэ зи жэрдэм Адыгэ-абазэ щӏалэгъуалэ хасэхэм я тхьэмадэхэу Джэдыгухэ Муратрэ Къантемыр Арсенрэ я къэпсэлъэныгъэхэм щыжаӏащ адэжьхэм я хабзэхэм тету сыт щыгъуи адыгэхэмрэ абазэхэмрэ зэрызэрыӏыгъыпхъэр, мамырыгъэмрэ зэхущытыкӏэ тэмэмхэмрэ къызэраӏэтыпхъэр. Лъэпкъитӏми я щӏалэгъуалэр зэхэтащ жэщ хъуху, я блэкӏа гуауэм и тхыдэм теӏэбэжу, зыуэ щытыным хуэпабгъэу. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ 35-м, жэщым 70-м. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метр 7-пщыкӏущым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 92-рэ, жэщым 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 95-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус 70. Черкесск махуэм 92-рэм хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус 90-м тетынущ.